Video នេះខ្ញុំនឹងប្រាប់ពីរបៀបការតាមពិតខ្ញុំតបងចង់ការដែរតែឥឡូវលេងដសារលេង level 6ខ្ញុំចង់បានអាចែតអល5ណាខ្ញុំមិនជាចង់បាន skill ការទេតែខ្ញុំចង់បានចែតអល5អល15ឥឡូវយើងចាប់ដើមធ្វើខ្ញុំមកចាប់ដើមធ្វើជា video ការនេះដើម្បីបង្ហាញអ្នកដែរអត់ទាន់ចេះណាអូខេឥឡូវយើងមើលបងប្អូនតបងយើងត្រូវមាន hero ប្រមោះ31អូខេហើយយើងទៅសុំប៉ទៅប៉សិននេះ SM យើងមកសុំមេប៉ SM មកហើយ EI យើងមកសុំមេប៉នៅ EI ណាហើយមានថាដូចសុំម៉ែឪយើងអញ្ចឹងណាតែនេះវាមានម៉ែឪវាមានមេប៉អញ្ចឹងយើងប៉ណាយើងសុំមេប៉នឹងមកយើងសុំដើម្បីធ្វើសុំច្បាប់ការនិយាយបាត់ច្បាប់ការអូខេខ្ញុំមកដល់ហើយពេលខ្ញុំមកដល់ EN នេះយើងយកនេះ I want to get married so I need to permit of the school ចឹងមកប៉ណ្ណឹងមកបានហើយនេះចឹងដែរមកអូខេប៉ណ្ណឹងមកយើងទៅកន្លែងនេះវិញអូខេកន្លែងនេះមកអរិមយើងមកដល់ឡាយហ្នឹងយើងធ្វើការផាធីនេះជាមួយ hero សវើនេះវារៀងតែបន្តិចអូខេមកដល់ឡាយមកយើងផាធីមកផាធីរួចយើងឲ្យ hero ប្រុសមកជួបនិយាយនេះមកយើងយកនេះ I want to propose someone ឡាវអញ្ចឹងណាអូខេយើងយកនេះមកនេះអើវាត្រូវការ goal ត្រូវការ goal ហើយនឹងនេះពណ៌ eye tip នេះអូខេឥឡូវខ្ញុំឲ្យរកខ្ញុំយក goal មកនោះមិញអត់តែយក goal មកផងអូខេយើងយក goal មកដាក់ខ្លួនទៅមកវាត្រូវការ goal fee វា100 goal នេះ fee 100 goal អូខេចឹងមកណាចុចមកលើចាប់ហើយយើងយ៉ាវីដេអូអញ្ចឹងណាអូខេយើងនេះមកនេះអញ្ចឹង hero នេះវាលោត mistake មក hero នេះអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែ agree ខ្លះនេះមកវានឹងទទួលការឃើញទេអញ្ចឹងនេះ feedback letter អូខេអានេះយើងយកនេះមក no problem នេះមកអូខេអញ្ចឹងវាលោតប៉ុណ្ណឹងមកហើយយើងមើលខ្លះនេះមកយើងមើលលើ hero យើងអត់ទាន់មានខ្លះការជាងទេអូខេយើងជួបយ៉ាងនេះទៀតនេះ I'm already I need to so that everything you already okay អញ្ចឹងវាត្រូវការនេះ item ទាំងអស់នេះខ្ញុំបញ្យល់ប្រាប់តិចនេះ item ទាំងអស់នេះ item នេះយើងអាចធ្វើការអ្វី quest តាមខាងអូដូចជា quest មកទៀតខ្ញុំសុំមើលសិននេះបារាបាច់តងមកសន្លឹកតែមើលសិនណាតែបាត់មួយមិញនេះតែគ្រប់ហើយតាអូខេយើងរាប់មើលវាបណ្ដាយតើ1 2 3 4 5ទាំងអស់ដូចជា6ជា6អត់ឃើញ1ចាប់អានេះដូចមានពណ៌ខៀវមួយទៀតពណ៌សពណ៌ខៀវតែអត់ទេអូខេឥឡូវរាប់មើលសិនចឹងយើងជួបវាមកយើងដាក់ everything already តែសំខាន់នឹងចុចមើលឡៃនេះចេញយើងមកអញ្ចឹងនេះវាត្រូវការឯគេនេះ right flower 36 golden cake នេះ36ហើយនេះ36អូខេ color stick នេះ5នេះអានេះ5អត់មកភៀលស្អីគេអានេះតែគេថាអាយធីមនេះវាគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ការនឹងមួយហ្នឹងហើយហើយយើងយកវាមកយក everything already មកអូខេតែប៉ុណ្ណឹងមកវាបានបាត់ហើយហើយបន្តមកទៀតនេះវាសួរយើងសួរ sin wedding where you available and to review we need to quiet អញ្ចឹងវាថានេះបើយើងរឺយកពួកអាលើនេះវាកំណត់ថ្ងៃយើងការលក្ខណៈសែនលក្ខណៈការតែនេះយើងយកផ្លោកកាត់យើងយកក្រោមនេះមកនេះ we need to quiet but let's go to call this thingអូខេយើងថាយើងអត់ត្រូវការហៅអ្នកណាដើម្បីមកចូលរួមទេ
ok là chúng ta là cây dọa nước mắm việt nè nè cái nhé chân về về chạy dầm xa thiệt nè bây giờ chọn thời chân bén nó vô chạy dầm mắm ok bạn hai tâm mà tiếp bị ai dân thì chuông nè Emily nè follow in nè anh ấy viên đâu bạn bạn nè hello chúng tôi tao từng pin nè nhưng mà bạn thì mất nè lại thì mất hello thì mà đài mất nắng vậy tức là biết cá luôn này hay ai thêm được ngon nắng này có thể ai tinh được nó so bán cho mới chóp nhưng bà ta ai thêm tinh đâu nè tại ai thêm nhóm mở đạn vô mình nó cứ ở nhóm spare bạn đâu bạn sao linh nhỉ thì spare mà đó nó bị oi đang mới mà đang cao sầm buồn chơi pawn nhất nè ở lại nó nhóm đang tập hạt thì thế tài nó nhóm máu đó nhóm hạt thì vô mà tới chẳng mất ok hay chua mất nè ok bị lẽo về thả bảo thử mày ok chẳng má nè vì đủ ít ok việc chạy dần đấy bây giờ này cái này là ok dần cái ấy ok cái má tập đứng mới cho bài vậy đó ok nè cái với trên skill cài màu hay mới tiệt tầm bay ở bàn à tệ tôn tầm nâng à và dù này đấy nhưng ai thực ca si thực ca có phải bán hay chờ đợi thực ca có phải nó coi nhau mình chọn cho bà mà đây thì cho mở video cao cho đồng chí dùm kho để tổng tổng nâng cao khỏe nơi để bị khỏe nó ca nâng đảm bảo để khỏi bàn mở để bây giờ dùng khán bê nâng cư ở tập bị bệnh ổn chóp khi em bằng thơ ca khỏe để tổng tổng chat all of pram bro dừng đăng ách bạc học dừng tổng ca chat all of pram đảm bảo bẹ dừng máu lại ní phết đảm bảo dô ào tục khăn mối sạp thơ ca khỏe máu nhưng mà dô hai các bạn tâm bật á ok mau đi vì máu ấy nhầm chạy tính ai thêm cà mới nhưng tình nhau lại nè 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 ai thêm cà này tính mỗi sao cao sầm buồn chế phó vì mình mà sát bằng việc mà nhưng tình nhà đang hai dường bài thức quay thì chăm đó bây giờ chọn cá ca vô tầm đó cứ chọc đường mà đấy à đừng á từ bạn mình cái hạt copy viết bình đẳng nè dương màu lại này máu dương chụp dịp bẹn này máu nè thấy nhé chụp dịp bẹn này máu hay dương vô khỏe này còn lại khỏe này bây giờ phải mình skill này skill lắm vì ai chụp dương bàn chứ nè dương đi mấy má về ao này và cả nè à đây bây giờ phải tham bài sửa điện tay dương phải tao mùi khi gặp bạn là sao dương bạn sinh thì chẳng hết nè ta đi nhầm một trong bài sửa điện trong bàn đấy gì tới nhưng cho là ca cho bài dân tới nhưng mà ở thời trẻ nhưng thực phải vô chat bạc làm gì thôi phải chuyện chat bạc làm nhầm vậy cho lên cho nó bỏ luôn này nhưng mà thực phải vô chat chat này all pram hero pro dùng một chút bán vào để bán được một đá này thấy nhé để bán được tập khỏe nữa chẳng những phải nó phải một cái máy experience chán chán là nó bỏ nó tại experience của nhóm nhóm sau là vô lại mà nhóm hệ nhóm lên là bài học xóa hàng lang là bài đang lang vô thế nào không ok được có thì xem ra cá mình tập nâng cái gì đó cá pram tí cho gì đó thì gần tha tập bị cá gì đó cá liên skill đến đây đang làm video ok được có thì xem ra bà sân này có thì mình chụp ngoài để tôi được cá ai thứ cá cầm bàn đằng gạo video được bọc trong bán á hay video cá trong đằng gạo bị được miếng cá thưa phải vô chat all là pram phần tay về lần đó mới bị all là mùi mà all là pram nhớ là mình có thật vừa mùi nó bị all là pram này đừng hay ok để có thể con bye bye.